It's happening to me. Sakamani ke phake mphulaphuli ke Whitney Houston esithi greatest love of all thatha sibeka phake kwimizuzu masiyenze kibe yi-16 mphulaphuli we've got a fam chilo ndathi ke siyake kwinkqubo ekhethekileyo ngolusuku lwanamhlanje nalapho ke bethunana ke siphawula ke omama sithetha ke ngezikhukukazi abantu ke abenza kwenzeke zimpokotho zethu namhlanje xa sijonga ke kwi-Mother's Day phake ngecawa which is 11 kaMeyi kodwa ke siqondile into yokuba namhlanje make sisenze nje bethunana into eyumyum into emnandi for amanina ethu sithetha ke ngabantu ke abamane besiza apha ke enkqubeni bethunana bezuphokozela kuwe mphulaphuli phaa ekhaya kodwa saqonda uba make sibabize basondele ke sijonge into yoba before babe bezothetha ngazo zonke ezi topic badla ngogxila kuzo ngobani bona bayenza njani yonke lento yokuba ngumama sibhiyozela ke i-Mother's Day ngakumbi ke apha ke kuMasakhane kanti ke kwizitudio zethu zaseKomani ndiyaqonda ke sijoyinwa nguye ke usisiphakama mda ukhona pha kwakunye ke nosisi umama uThami Sishuba ukanti ke ukhona nophiliswa bango naye ukhona selesijoyinile ndiyambona usisi phake ngakumbi ke kuZoom ululu ke ndithe xa bendimfowunela ndamva usendleleni kodwa wathi uzawubuyela kuthi panelist yethu esinayo ke ngolusuku namhlanje xa sisithi honoring the heroes eMother's Day si-special show esiphathele sona wena mphulaphuli weVukani FM ngolusuku lwanamhlanje sijonga ke nje ngakumbi ijeni yabo ngakumbi yokuba ngumama sisithami Sishuba ngakumbi inzalelwane yaseKing Williamstown kwilali yaseNdizeni ngumadlangisa lo sithetha ngaye mphulaphuli weVukani FM nowathi watshata phaa ngonyaka ke ka-1996 sele ke iminyaka iliqela ke nawe uyakuzicingela into yokuba engumama engunkosikazi ngakumbi kwifemeli yakhe kodwa ke kuyo yonke loo nto sithetha ngomntu ke bethunana okhokhela ibandla kwaye uyi-professional nurse sifuna ukwazi into yokuba uyenza njani yena yonke le nto wenza njani kwenzeke ukanti ke usiphiliswa malumakhwe ukanti ukhamify dukhwe phaa komthembu bethunana usuka ke kwidolophu inci yaseWillowville kuGatyane kodwa ngoku sekalandokhwe nefemeli yakhe akasebenzi kodwa ke ngumntu nje okhonzayo kwaye ke obonakalayo nakwi-community uPhemda yena ke ngowaseQamatha kumaya ecofa imvaba mphulaphuli etha ngosomashishini ke izandla ke olinina kwaye ongumama sifuna ukwazi kusisiphem uyibhalansa njani i-professional life yakhe nendima yokuba ngumama panelist yam endiyiphetheyo ke ngolusuku lwanamhlanje mphulaphuli weVukani FM nendizawuthi ke ndibe ke ndincokola nayo mama uThami mandikubulise ndiqale ngawe mama enkqubeni ndikunike elithuba uzibulisele kumphulaphuli weVukani FM ngale mini namhlanje. Enkosi msasazi mandizibulisele ngale ntsasa bethunani yomhla wesithoba kwinyanga kaMeyi 2025 ndibulisa ngelihle igama lenkosi yam umvukeli nomvukeli onguYesu Kristu amen ndibulisa bonke abaphulaphuli beVukani FM kwindawo ngendawo abamamele kuzo. Nkosi kakhulu sisiphiliswa masize kuwe sikwamkele enkqubeni sikunike nawe elithuba uzibulisele kumphulaphuli phaa ekhaya. Enkosi kakhulu msasazi ndibulisa kubaphulaphulu bo-VCR FM bonke ngokubanzi ndibe ne-special greeting koomama ndithi happy Mother's Day in advance ndicela ukwalungisa kwanto ndiyasebenza as a health promotion practitioner kwa-Department of Health eCredo. All right. Nkosi kakhulu sisi wam ndiyabulisa nkosi kakhulu nokusilungisa apho andiboni sisiphakama yezana bendikubhuqa nto bendiqonda uba the ndingakuboni allright masikunike elithuba uzibulisela kumphulaphuli nawe ekhaya.
Madam Sasazi wami ndiyabulela kakhulu ngelithuba ndibulelisa abaphulaphuli beVukani FM. NdinguPhakama wakwamda ebesele endazisile kuye uMamchizi. Ndibulela mani nale opportunity yokuba ngaba si-honorishe singomama. Ndisitsho ke futhi nam ndifana nosisiphili ndisithi Happy Mother's Day to all mothers out there. Some might not even get the opportunity yokuba ngaba kuthiwe Happy Mother's Day kubo. Kakhulu siyabulela. Ndithe xa bendihlele nokuchunda athi chu make sipheke imbiza ethile into ezawuba yumyum for amanina. Sahlala phansi ke siba ngabethana ngentloko ii-ideas ziyabethana ndithi no. Chu ndiyabawela ndinomdla okwazi aba mama soloko uthetha nabo apha enkqubeni. Ngobani kwaye bayenza njani yonke le nto? Mhlawumbi sawuqale siqale apha irole yomntu ongumama okanye kukuthini uba ngumama. Masingayiphazamisi ke mphulaphuli ne-Women's Day le nto, sithetha nge-Mother's Day apha. Before ube ungumama ulinina, waze wangumama, sithetha ngomntu ofukamayo apha. Ungumama endlini, ungumama ekuhlaleni, ungumama ecaweni, ungumama kwi-community yakho. Uphinde ke uzawufumana ke sisiphiliswa nee-interns nawe wena ke sispam emsebenzini, uphinde ube ngumama nakweza interns zisemsebenzini. Ndifuna ukuqonda ke mandiqale ngawe Philiso into yokuba uyenza njani yonke le nto? How do you balance yonke le nto kwaye kuwe kuthetha ukuthini uba ngumntu ongumama? Inkosi kakhulu Mamchizi. Uba ngumuntu ongumama kuminisha a lot. There's a lot, and uba ngumuntu ongumama, meaning we have to multitask ngumuntu ongumama, ube imbokodo. Le nto kuthiwa sizimbokodo akuxoko. Because there's a lot efuna thina. Eziba kusowutshilo ekuhlaleni, ezinkonzweni. So if awunaphila onayo as umama, mna ke ndingumama apho okhonza ndithe ndiyasebenza, ndingumama apho okhonzayo. Kangangokuba xa ndi-out of work ndiba senkonzweni, most of the time ndi-attend church services. Yeah, to balance uba ngumama. Mandiyiqale ngokuthi I'm a mother of 4 girls. Ii-girls ezintle kakhulu. So it's not an easy task because ufumanisa abanye bafikelela ku-teenage stage. Apho ke ngoku bakho eza challenges ungumama funeka udilishane nazo, especially kwi-girls. So iyandincedisa kakhulu into yokuba ndibe ne-support system okokuqala ekhayeni. Ndine-support system yam ke engumyeni wam no-sister wam from another mother ondikhulisele abantwana. Bayandisapota kakhulu. Then ke ngoku if ndibuya masithi ndibuya emsebenzini kakusoloko kumandi lonke ixesha. So sometimes uyafika endlini ngokubakho oba umama kwakho kubantwana bakho, mos xa uthi ufika abantwana bayakuvuyela. So bekubuza le bekubalisela le nale, ufumaniseka uba apho uyakwazi uba uphazamiseke kule nto ibikuhlupha, ukwazi uba uzibonise uncuma nezinto abazithethayo kubone endaphi ke ngokumandi. Then ndingumntu owuthandayo ke nomculo. Whenever there's a chance apho kuzawuba music festival ndiya-athenda, so ndikwazi uba noba kunzima kangakanani ndizama ukuthi ezi zinto ndizikhankanyayo ziyenza uba ube lula uba ngumama kwam, because kaloku if ndizawuhlala ndizivalele ngeza stress mhlawumbi sidibane nee-challenges mos ezisikhulisa abantwana. If ke ngoku andibhalansisi ngezi activities ndizibalayo like uku-attend i-church, uku-attenda the music festivals, because ubuya ulight enkonzweni. Inkonzo yam ke si-attenda almost every day. So ndibuye emsebenzini, ndibuye ndiye enkonzweni, ndibuye ndinoncumo, because kaloku there's that something spiritually endi-upliftileyo. So ndibhalansisa ngolo hlobo. So nele support system yam ndinayo ekhayeni ngokunjalo iyandincedisa kakhulu. Noba ndiphendule yonke. Undiphendule kakuhle sisiphila. Ndiyafunda ke mphulaphuli ke nawe ke uthatha inxaxheba ungakwazi ukuthumela i-voice note ngala manina ahlala nawe kumasakhane anga azokuphokozela ulwazi lwawo kuwe uhleli ekhaya. Mhlawumbi ke ucholachole izinto ezimbalwa ukwazi ukufunda nawe. Namhlanje sithi isiXhosa siyawabhencisa kuwe
ukuze ke ubazi banzi into yokuba ngobani aba soloko bemane besihlohla ngolwazi kwaye bona bayenza ntoni, bayenza njani yonke le nto. Ngabantu abafana nathi ke mphulaphuli ukutsho ke ngabanye amazwi, kodwa ke namhlanje sibazisa ukuze ke ubazi bhetha. Ndiyafuna ukuze kuwe ke Mama uThami because eyakhe ithanda ubanzima because ikhona ne-leadership kwaphaa ecaweni, uyakhokhela nabantu ecaweni. Mhlawumbi ke ndizawuphosa the same question kuni nonke because aninzi into enye, nithi ningumama niphinde nibe nezinye izinto enizenzayo emacaleni. Mama uThami, uyenza njani wena yonke le nto? Mhlawumbi ke siqale phaa ecaweni. Kuthetha ukuthini uba umntu ongumama ecaweni, Mama uThami? Uphume ooEnzo bakulindile ekhaya, kufuneka uphekile, ngapha kufuneka ubambe ii-meetings zecawe. Uyidibanisa njani yonke le nto idibane kwaye ikusebenzele wena? Enkosi Msasazi, enkosi kakhulu. Wow, Nkosi yam. Njengoko sele etshilo umama kwelaa cala, wow, umama kaloku sesasikhukhukazi. Funeka evule izandla zakhe, azoneke izandla zakhe, angene amantshontsho apha phakathi kwakhe. Xa ungumama awunanto ithi lo umntana ayingowam, ngowakho wonke, ngoba as a manager uqala phaya ekhayeni ube ngumaneja, umaneja everything, yonke into. Thina singomama sithanda into okokubana siyibeke into perspective to see that yonke into iyenzeka, makungabikho izinto ezisilelayo. Ndiphume ndibheke phaya enkonzweni. Enkonzweni siyazibona mos phaya enkonzweni into okokubana umama is a role to play phaya, and also inkonzo iyi-backbone ngenxa yoomama. Oomama bayakwazi ukubasondeza abantu beze ngaphambili. Thina siyalilelana singomama, so we need into okokubana sithuthuzelane, sithandazisane kwizinto esithi sihlangane nazo ezinzima. Also sibone ukuthi ingathi umama othile noko ikhona into alekhisha ngayo, uyasondela kulaa mama usondeze, ngenxa yento yoba umama unayo esasiphiwo anaso sokuba abe ngathi uneeglu apha kuye, so that zonke izinto ezingaba zifuna ukulungiseka zisondele apha kumama khona ukuze sizokwazi ukuzitshanela kakuhle, zibheke kwindawo ezirayithi. Socially, omnye umntu mhlawumbi akanazo izinto zokuthi aze apha enkonzweni njengabanye oomama, uhlelelekile mhlawumbi, and then sibone ukuthi ndinayo mos into endingamnceda ngayo lo mama phaa kum endlini. Also sipromote nento yoba umama okhoyo apha enkonzweni can be a sister to all of us, so that xa unento onayo yukwazi ukusherisha i-social activity, siyipromote apha emakhaya, siyipromote naphaya enkonzweni, khona ukuze umntu afumanise uba upholile xa efika enkonzweni, ukwenzela into yoba nenye izinto ezingaba ziyamhlupha azifilishe into okokubana ubambisene nabanye oomama. Also ke ngoku njengoba singoomama nje, bakhona nabantwana. Phaya ebantwaneni siyajonga sibone ukuthi ukhona izinto abantwana abazidingayo. Kukhona sometimes nento okokubana abantwana bangazifumani iindawo zokuthi deliberate iingxaki abathi badibane nazo ngokuba bengabantwana. Then ke ngoku we have to ba sitshanele nabantwana, sibone ukuthi abaphathi babantwana bangaba bonke na abantwana bayazifumana na iimfuno zabo. Yeah, that is that. And also we have to ba sibone ukuthi amaxesha xa sisenkonzweni, let us be at church, senze zonke izinto esifanele into yoba siyazenza, sikhonze, sibonisane, sibone ke ngoku into okokubana siya emakhaya at least umntu ekhaphukhaphu.
Nkosi kakhulu Mama Thami. Phulaphula wevukana FM ungakwazi na uthumela ke yakho voice note 0738491740. Sithetha ke nomama nembokodo sibuza into yokuba ingaba ke ithetha ukuthini le nto yokuba ngumama kuwe pha ke ekhaya. Ndiyafuna ke siye kuwe ke sisiphakama kodwa ke ndiyafuna sikhaleze nje siqale ndengiswe. Why make banking tough too? At African Bank, we back you to do things the easy way with the My World account. Buy airtime, data, electricity, even gaming and lottery vouchers right from your app or online banking. And the best part? Do it anyway. And take it all while cooking. No queues, just click sharp. Switch to My World account today. African Bank, audacity to believe. T's and C's apply. African Bank Limited is an authorized financial services and registered credit provider. 29 imizuzu kube tinsibi ka 12 o'clock celebrating Mother's Day neshiro zethu sithi nazi flowers zenu zenukiseni nisaphila. We love you. Siyanibona kwaye siyanirespecta kwa indima enidlalayo ngakumbi kwi-community nolwazi nithi nulizise ngakumbi kwisikhululo iVukani Community Radio. Asilithathi nje imisebenzi yenu ne-footprint zenu zikhona kwaye isinqe senu siyavakala. Sitsho namhlanje ke kuni sisiphakama ndiza kuwe ndiyaqonda ba neyakho into izawuxila ngakumbi ke into yokuba uyidibanisa njani lento. Masiqale phaa kwi-social worker sisiphakama because uzawudibana nabantwana babanye umama ne-attitude ezingafaniyo phayana. Sometimes funeka uhlile uyoba na-10 ukuze le language uyithethayo nalo mntana idibane. Uphinde unyuke uyoba na-18 izawudibana le language uyithethayo nalo mntwana. Uzawudibana nomzali naye nengxaki zabo ubunengxaki zakho osuka nazo nawe ekhaya, but ufuneke uzinze umamele lento ithethwayo ucime iqhosha lokuba nguphakama pha ekhaya. Siya kwitafile bafika oBhuthemba noBhuthami pha bathi asizuva ngophakama engumfazi thina kule business. Kufuneke uqine ube imbokotho ube ngumama because lento na gender. How do you do it? Uyibalansa njani lento? Enkosi Mamchizi, Mamchizi kumele ndiqale ndithi umuntu ongumama ngumuntu versatile, ngumuntu flexible. Uthi xa ufika apha ufike ubone uba isimo sithi mangehle. Xa ufika apha kufuneka ndizibuze into yobana ndiyimgodo that is i-different fields endikuzo. Uqale nge-social worker. I-social worker iyandivumela into yobana mandibe ngumzali because okokuqala ndisebenza ngabantwana from 0 to 19 years, especially phaa kwi-teenagers kulapho kubakho khona ingxaki because abanye udibana nabo be-rebellious, bengafuni ukumamela, bengaboni kwamzali. Ufumanisa into yobana njengoba eqhele ukuba ngabapha kwabo ugqibele yena, nalapha kule session yethu funeka kugqibele yena. That's when ke ngoku as-social worker kufuneka ndehle ndithethe laa language yakhe, ndingazi ngento yobana ndiyi-professional social worker, ndingazi ngento yobana ndingumzali, ndithethe laa language azawuyi-understanda. Not to say ndizawumkhupha esimilweni, but in a way whereby sizathi apho xa sithetha si-understandane ade athi we-understanda wena more than mama. Uyayibona ne? Kubakho amaxesha whereby uthi xa uthetha ne-teenager ubone into yobana ngoku kufuneka ndiyeke ukuba ngumntlalontle, ndiyeke ukuba ngumzali njengoba ndingumama nam, but ndibe yi-girl njengale girl ilapha phambi kwam. Nditshintshe ilanguage ndithi sana uthini uBheyi? I mean kaloku look at this ngoku unale STI unayo. uBheyi wakho sana ubukhe wayichaza le ngxaki. Sana andikwazi umxelela kaloku ndimqala ngaphi because uzawucinga mama I'm cheating. Funeka ndehle ndifithe kweza zihlangu zakhe u-girl. Ndithi silapha ke ngoku girl funeka sifumene i-solution. I-solution funeka iphume kuwe ayizuza nam. That language yabo without being judgmental, you need to accept abantu abatsha. Funeka bazive into yobana jonga siyathandwa apha and sikhathalelwe. And also being a social worker that is working with abantu abatsha, you need to dress ngale ndlela abanxiba ngayo. You cannot have a session with umuntu omtsha ufike unxibe ii-heels ingathi uya elumanyaneni okanye uya kwingqungquthela yoomama. Kufuneka unxibe ngale ndlela abanxiba ngayo so that azokhululeka uthethe le language bayithethayo so that kuzoba mnandi izoflowa yonke le nto.
I mean abantu abathi siyayazi mabayonwaba, and when I have ixesha nabo ndincokola ezaa nto zaselonwabeni ndize nazo ade end up ekhululeka naye because yayibona jonga lo mntu othetha naye is not being judgmental of indlela endiphila ngayo. And mostly abantu endisebenza ngabo ke ngabantu abathatha on-treatment. So ufumanisa into yobana jonga some banalawari into yobana apha ndizokwamkeleka lo mntu akazindinika ixesha labo. Coming back to business ending way, there are times whereby kufuneka nditshintshe ipurpose sithathe kanjalo ndiyibeke ecaleni kufuneka ndizoba ngubusiness woman. When we talk of business woman sithetha ngesonka sabantu abamkephaya. So nditshintshe ilanguage kanonkalunge ngasekhaya kundazi social worker ndiyaphuma social worker when it comes to business. I talk language ye-business as well. Ndibuya ndize kule ndawo ithi versatility kumntu ongumama. Xa ndibuya emsebenzini there are days whereby you will find into yobana kukhona ii-cases eziye zindichukumise nam ndingumntu ngapha-social worker. For example, I will meet up with a rape victim. Ufumanisa uba this case is very much serious. Uyayibona nam? Xa ndifike endlini I cannot take umsebenzi wam ndiye nawo endlini irrespective of ubunditatshe kangakanani. But xa ndifike endlini andizufika ebantwaneni ndisithiwe hayi ndiyolala, kufuneka ndihlale phantsi ndibe ngumama, kufuneka ndihlale phantsi ndenze ii-homeworks, check up on them, how was your day, yonke laa nto ndibe ngumzali lo bamfunayo aba bam ndipheke. And I do have someone ke umane endincedisa. I do have, oh, Nkosi yam, networking. Oh bethunana, oh ukhawukile sisiphakama sine nje imizuzu emihlanu ndiyafuna size kuwe sisiphiliswa nje lo mzuzu eqhawukile. Just in conclusion, we cannot run away into yokubana siyakhubeka kule ndlela yokuzama ukudibanisa zonke izinto zisebenze, zisisebenzele emsebenzini, zisisebenzele ekhaya, zisisebenzele ekuhlaleni. Ukhona ukukhubeka, akhona amandla apha phela khona uqonda uba yabona ngoku hayi sana khange ndiyicele le, but uwathatha apha amandla. Ukhona la source of uqonda uba yakuba empty le cup, because iba empty uyaphokoza wena mntu ongumama uhleli nje uyaphokoza. Ayi-empty uyigcwalisa phi sisiphiliso? Alright. Inkosi kakhulu msasazi ngombuzo wakho. Njengoba besenditshilo ngokuya kumbuzo wakho wokuqala okokubana ndingumntu ohamba inkonzo. Loo nto ke indenza ndibe khaphukhaphu kakhulu because kaloku uThixo uthi masithathe imithwalo yethu siyise kuye. Andinayo kenye indawo because I believe ukuba siyisa kuyo imithwalo, because really as you are saying kukho amaxesha ufumanisa ii-challenges hayi ngoku ingathi zingapha kwam but ndiguqa ngedolo ndithandaze. Ufumanisa uba kuzawukuba noko kuthi kuyacuntsuleka nokokubana ndiye enkonzweni. Ke enkonzweni siyakwazi ukomelezwa noko laa ntlungu ubunayo okanye laa challenge ufumanisa uba ukhaphukhaphu, kucuntsulekile emoyeni, kucuntsulekile emphefumlweni. Senditsho uba inendima enkulu eyidlalayo. Ndiyabhiliva kakhulu ke enkonzweni nasemthandazweni kuyehlela. And then ke ngoku no ndiyabhiliva ekusherisheni intlungu yam kwabanye oomama. So ndiyakwazi intlungu yam okanye the challenge endidibana nayo ekukhuliseni abantwana ndiyisherishe kwabanye abazali, then ufumanisa uba banalo icebo abanalo. So sort of i-support group ethile kubantu endibathembayo isolution iphume nyhani. Kanti le ngxaki yakusho uyibona uba ayongxaki ingako but ucinga uba fanuba i-too much nguye ucetyiswa ngabanye abazali, ngabanye oomama nje basenditshile. So isapoti ndiyifumana kanjalo. Njengoba bendithe ndinabantwana bayi-4 ufumanise kwakwabantwana lo semdala kakhulu so ukwazi ushare some of the things ezikutshalenjayo. So ufumanise uza kusapota ufilishe tyhini nyhani ukuba nabantwana sisiphi. Uba ngumama you feel like you are appreciated, you are supported, and then you are loved, and then kube lula ke ngoku to go on ukhulisa abantwana endlini. Then njengoba senditshilo ke ngoku even ifamily apha endlini, the immediate family, husband uyasapota kakhulu ezintweni ezininzi. So kuba lula kanjalo ke ukwazi uba siqhubeke nobomi. Nkosi kakhulu. Mamthandi
Nkosi kakhulu sisipiliso bangithama ukugqibela ndiza kuwe sinemizuzu nje 20 minutes kodwa ke kule panel sishikelwe imizuzu emithathu ndifuna ukujonga kuwe ke sithetha uthi umzali pha ekhaya ndihleli ndiyaniva niyathetha sisiphiliswa nawe sisiphakama nawe mama uThami imnandi le nto niyithethayo nam ndiyanqwena into yokuba ingaske ndifile ngale ndlela nifila ngayo kodwa sacima kudala kum isibane mama uThami ndihlukunyezwa phaa endlini andisaziva njengomama okanye unkosikazi weli khaya umntwana wam usezidrugsini ndibangathi uhayi ngu-ewe kuye sithetha nelaa nina nalaa mama sisithami uphelelwe lithemba kule process sithini kuye Enkosi msasazi kakhulu. Wow, Nkosi yam. Ngoba kaloku siphila imizi esiphila kuyo iyafana kodwa yahlukahlukene. Sasazi wam, siphila kwintlalo ezahlukahlukeneyo. Kungoko ke ndingabaxhobisa oomama ndisithi kubo, oh Nkosi yam, masimbeke uThixo kuqala phambi koba senze zonke izinto esikwazi ukuzenza. Sikholelwe ukuba uThixo ukhona futhi uyazisolva iingxaki zabantu futhi uyeva ngendlebe yakhe akakude ukuba asiphendule kwiingxaki esibanazo. Ukuze sisondele ke ngoku apha kuThixo funeka siguqe ngedolo sithandaze. Singakhe sibe nethuba epho simvumela khona uSathana asihlukumeze, asibonise izinto ezintle ngaphandle. We need intoba sithandaze singomama futhi sithandazisane. Xa ndithi sithandazisane ndithetha ukuthi ukubana mangaba umntu unaye ummelwane anaye abonayo into okokubana at least lo mmelwane angandipha indlebe yokuba andimamele kwingxaki yam. Going forward, siyatsho sithi masiye ezinkonzweni zethu, apho sibeka khona iingxaki zethu, apho singafumana khona i-support systems ezinkonzweni zethu. Ngoba napha ezinkonzweni bakhona abantu abafana no-social worker like umama umda. Bakhona abantu abanokusicebisa sibabeke nabefundisi uba basibonise indlela emasiphile ngabo ubomi bethu. Buba khaphukhaphu ke xa sithe samlandela uba wethu osezulwini, sibone ukuthi yonke into uyijongisa phaa kuye ngoba uyacela kuba wethu osezulwini futhi izicelo zethu ke zininzi ngoba sifolile sisetyhwini. Singabhekabheki xa ucela into kuThixo. UThixo uyaphendula ngamaxesha afanelekileyo. Xa sezifika ke iimpendulo funeka zifike ukulaa ndawo ubucele kuyo ungamuvanga. Singabhekabheki, sijonge kuba wethu osezulwini. Zonke izinto uyaziphendula. A praying woman iyasifumana ke isiqhamo sayo ngexesha elifanelekileyo. Nkosi kakhulu. Sisiphakama ndiyafuna size kuwe xa sivala kukho the new mothers. I'm not sure inoba ungena kanjani kwi-social media platforms, but there's young makotis, there's new mothers. Kuyapostwa, siposta imitshato yethu, siposta xa siphekela abayeni bethu i-breakfast. Kumnandi, there's that pressure yokuba nam ndifuna utshata, nam ndiyafuna ungena kule nto, but singabazi ubungozi bokungena kule nto nokuba zintoni ezilindelekileyo apha emtshatweni. Apha ukuba ngumama kubaluleke kangakanani ukuba nesifuba njengomntu ongumama? Kuthiwa kudle ngokuthiwa esiXhoseni yiba nesifuba. Zikhona izinto ezithethwayo, zikhona izinto ezingathethwayo. Yes. Enkosi msasazi wami, ukuphila kule mihla siphila kuyo, ukuba ngumama omtsha, ukuba ngumakoti, newlyweds, zonke ezimentionile, kubalulekile into yobana masikubone that ulapha kule ndawo kuyo, right? Siphila in this day and age of social media, people are posting as we have said, but there are things ezizezekhaya
ezanto kuthiwa zezasekhaya, home affairs. You cannot take i-dirty linen yakwakho uyikhuphe phandle. Zikhona izinto oqonde uba le ayinamsebenzi. I can just post it into yobana ndiphekele umyeni wam. That is not ayonto enkulu. But there are things oqonde into yobana if ndina ndingayiposta okanye ndingayikhuphela ngaphandle, ndizawube ndifaka okanye ndenza ident emtshatweni wam. Okokuqala, wonke umuntu uyafuna ukutshata, but i-decision yokutshata isuka within wena, uzixelela into yobana I'm ready and I'm ready with umuntu already. Because kuyakwazeka into yoba ungene emtshatweni, ungene wena uready, ungena nomuntu ongekho ready. In my case, because I was once married for 7 years with someone that was not ready. So kuyenzeka into yobana ungene nomuntu ongekho ready ukuba semtshatweni. So kufuneka uqale niqale kwi-counselling kuqala, whereby uzawukwazi ukubona into yobana okay, siya kwicala elinye. Sishilo sathi apha kuza umama, andithi ungumakoti okanye ungene emtshatweni. So ithi le nto uzayoqala ubobutsha nabantu abatsha ongabaziyo. That would simply mean kufuneka ufike ube nguwe ekhaya. Do not pretend to be something else ongeyiyo, because along the way kuzawuvela the real you. So when you get into umtshato, be you. Sukufuna ukusibonisa into ongenguyanga, naba bantu uya kubo bazawubona ecala babe impressed, then 2 months 3 months down the line uvele your true colors. So be you, be realistic, especially when it comes to into zomtshato. Coming back to umama, as a parent yourself, lead by example. I cannot say to my 16-year-old daughter, ndithi ntombi apha kwam akuselwa okanye utshwala apha kum abuselwa. Then the next thing ndixhome inyawo phezu kwekawutshi ndisela utshwala. As a parent myself, kufuneka le nto ndiyithethayo okanye le nto ndiyipreachayo ibe yinto endiza kuyiphila nam, abantwana bam bayibone apha kum. As a single mother ke in 2025, I cannot have boyfriends that are coming in. Namhlanje ndihamba noButintura, kule veki zayo ndihamba noTamavusi. No, as umama or single, you respect abantwana bakho. Go out there if you are dating. Hamba uye kulaa ndawo uzawudibana kuyo nolobhuti kunye naye. Then come back. Abantwana bakho mabahloniphe to an extent that bangayazi uba ithini into kamama. Umama siyambona nje ubhizi i-business, umama ubhizi umsebenzi. But makungathi caca into yobana wena unobubomi babazi into yobana umama kakho every weekend umama akekho uye kwi-groove. Andithi uba konwaba, but respect your kids so that kuzoba lula nalapha kubo xa ubabuza ngenye imini bephuma esiporweni uthi guys nami khe nandibona ndiyenza le nto niyenzayo. I know it's not one size fits all, but zikhona izinto whereby as umzali oye ukwazi ukuzinqanda ngelithi zange ndiyenze nami le nto phambi kwenu, nikope phi nayibona intle phi, because as a parent I am your role model. First role model yomntanakho nguwe. Umntanakho makangaphumi phandle ayokhangela umamtshizi into yobana umamtshizi uphila kanje, makayibone apha kuwe le nto uthi iyaphilwa ngale ndlela ufuna kuphile ngayo, makayikopa apha kuwe. Mamtshizi in 2025 we've got so many challenges. Abantwana bethu are hooked in drugs, abantwana bethu substance abuse bayamphila every week, babona into zokutshwala izizinto ezizizo. Not saying that azizongo, bakhona abantu abazibona zizizo, but for us thina abantu basaxoxayo, basakhulisayo, basaqeqeshayo, kuyafuneka into yobana as abazali basike i-pattern abantwana bethu apha kuthi. I know akho lula umzali one-challenges nabantwana bakhe. Mzali, umdali womntwana wakho nguThixo owaye wakuthemba ngalo mntwana. Go back to him, report to him ngomntwana omnikiweyo. Then lastly, go out there, seek assistance. Machino, but you can go to ecaweni. I'm not being a therapist, arrange counseling, because it will also affect your mental health. So as umzali ka 2025, nibanazo indawo ohamba uye kuzo uyofuna uncedo. Mhlambi ngangasombululeki ngoku ingxaki yakho, but consider into yobana uyaphuma endlini, because xa ungekho right wena awukuba nayo isolution. Kanti xa uphuma usiya kwabanye oomama, usiya kwi-therapist, ukhangela i-counseling, apho uncedo lukhoyo, hamba mntasekhaya, amancedo maninzi apha phandle, ezinye iindawo zibhatalisi nemali. Go out there, seek help xa unengxaki yomntwana. I do understand abantwana bethu 2025 baphume esandleni, but hluleka wenze something.
akho lula ukuqeqesha umntwana, awuphumi ne-manual e-labour ward xa uyobeleka umntwana as umama, but you learn along the way. We are making mistakes as abazali, but funda from your mistakes and make it a point that you sit down with umntana. Umntana akho, treat her as an adult. Sit down with her, understand into yobana laa mntu unengqondo, engage ii-milestones abantwana siyazibona, hlala phantsi nomntana kumcacisela ubana mamela mntana, imali yesi sneakers sifunayo andinayo ngoku, ndinganayo ngexesha elithile. Le wig uyifunayo funeka uqale wenze this and this and that. Le tracksuit uyifunayo okanye ezi winter coats sifunayo zazifumana, but imali kule nyanga andinayo. How about ndenze labour? Have talk with your kids. Ndingathetha kutsho nilanga Mamtshizi. Enkosi kakhulu mama. Wow, Ben. Nkosi kakhulu sisiphakama. Ngiyaqonda uba sifikelele kuyivaledi ngoku umphulaphuli weVukani FM. Mphulaphuli uvile nawe phaa ekhaya. Bayenza njani abanye omama yonke lento ibasebenzele? Ngamanina ke angena apha kuMasakhane eniwaziyo anga, kodwa aze ngelinye icala namhlanje aze ukuzokujonga indima yomuntu ongumama. Ndiyafuna ukutsho ke kuwe ke Mama Thami, Nkosi kakhulu, siyabulela sisisikhululo iVukani Community Radio nenkqubo uMasakhane asiyithandabuza indima oyidlalayo apha enkqubeni. Sisiphiliswana kuwe Nkosi kakhulu siswam ngexesha enithi nisiphe lona ebubhizini benu nizokuphokozela ngakumbi kumphulaphuli weVukani FM. Enkosi kakhulu, siyakubona mama, nazi iiflowers zakho zinukise. Sisiphakama Nkosi kakhulu nakuwe sibulela kakhulu ke ngendima oyidlalayo kwi-community ngakumbi ke nalapha enkqubeni. Ndithunyiwe ke ngutata wale nkqubo wathi ndifuna ubadlale nalaa ngoma kaMandi Sityantyisa ithi ngumama. Nkosi kakhulu, ndiyabulela kuni nonke. Nkosi kakhulu mphulaphuli weVukani FM, Mandi Sityantyisa sithi ngumama. Ondisalayo umama lo, ondisalayo